Toompea tukimüürilähedale läheb inimene jalutama ikka sihilikult. Turistid tulevad muidugi uudishimust. No haluttiin lähteä tutkimaan, että tämä on varmaan tämä vanhan linnan muuriin. Lähdettiin katsoa tältä puolelta, kun ollaan aikaisemmin aina tuolta puolelta tultu. Toompeale ise tekkelise jalgsitee asemele tuleb nüüd valgustatud kergkruusaga rada, mis jookseb tugimüüriga paralleelselt kuni Falgi teeni. Vihmasel porisel perioodil on see lausa ohtlik ja see ei ole nagu sobilik selline teerada siin. Mis tähendabki seda, et umbes poolteist aastat tagasi tuli meil endise muinsuskaitseameti juhi härra Boris Tubovikuga selline mõte, et teeme selle ära. Patkuli trepist, mis on ka praegusel hetkel remondis, kuni Falgi teeni oleks selline korralik ilus rada, kus saaks nautida ilusat ilma, aga ka vaateid allinnale ja ka merele. Pilstikeri trepp ühendatakse samuti jalgteele ning staadioni tagant rajatakse veel üks trepp. Aga Patkuli trepilt nafta leidmise lugu on muidugi aprilli nali, mida aegajalt ikka tehakse. Lugu ise ilmus täna hommikul Kesklinna Facebooki lehel.